Ku e grupo di Monarca nos selebrá nos Jump Up di nos Karnaval 71 aki na riba tereno di Funari. Awe nos a saka nos reina di Funari ku ta Milly Tromp. E ta un kliente di nos pa basta aña kaba. Un hende super kontento, super jolly i sigur e ta un felis ku el a sali reina. Total nos tin un 25 pa 30 kliente. Riba un dia tin un 25 ongeveer. Tur dia tin kliente ta bin por ta dos bia pa siman, tres bia siman i tin kliente ku ta bin tur dia tambe. Mi kier a duna un danki sigur hopi grandi na Vic Productions ku awe a duna nos ambiente enorme. Sigur e tabata algo hopi leuk pa nos klientenan i diferente tambe. Awo nos tin ku ami ta mak mei den e parti organisashon nos tin dos aña ta hasi al'e di e forma aki. Pakiko? Pasobra nos tin nos VIP stand, nos tin un kavel unda ku nos ta bai ku e klientenan, pero tin kliente ku no por bai sinta den rolstoel asina hopi ora largo. Pa es motibo nos a disidí pakiko no trese karnaval seka nan. I p'esei nos a kuminsá ku e Jump Up na Funari.